Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Elsa Aulia Pratiwi dengan NIM 2011604097 dari Prodi Keperawatan Anestesiologi Universitas Aisyah Yogyakarta. Pada kesempatan kali ini, saya akan melakukan demonstrasi mengenai etika batuk dan bersin yang benar. Etika batuk dan bersin yang salah. Batuk atau bersin ditutup dengan kepala tangan. Batuk atau bersin ditutup dengan tangan. Batuk atau bersin tanpa ditutup apapun. Etika batuk dan bersin yang benar. Tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan dalam baju saat batuk dan bersin. Tutup hidung dan mulut dengan tisu dan segera buang ke tempat sampah. Dan jangan lupa lakukan cuci tangan sesuai prosedur agar kuman tidak menghinggap. Gunakan masker saat batuk dan segera buang masker ke tempat sampah. Kemudian, lakukan cuci tangan sesuai prosedur. Itulah tadi demonstrasi etika batuk dan bersin yang benar yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari budayakan hidup sehat. Terima kasih.